Mwanche omorigereria ase oroboti ronde, oyokorigia ekerogo ki'obogavana ase ekaunti ya Kisii, Mweshimiwa Ezekiel Machogu, mosubati omotang'ani bw'ekaunti eyio May Arati, oyokorigia ekerogo ki'obojumbe ase ensemo y'ebunge ya Nyaribari Chache, Joseph Birundu, Rachel Otundo, na egati y'abarai bande nigo bono baikerana ase amatanga ayamo ase egetii gi'esukuru ya Magwagwa ime ya Nyaribari Chache ase okoboria kwabeire ng'a abagusii naboigo abarai korwa ase orogongo orwo bache amo erio koenekia Ngokonya bare egesaku kwegendereria. Omorikito Enoku Gichana noarenge ase ayio, agotomanyia ase enchera y'oboikeranu. Nase omoyega bw'amatanga y'okomoenia Dominic Ouko Kerecha, oyio ariganigwe ase egetii gi'esukuru ya Nyamagwa SDA, esub-location ya Nyamagwa, elocation ya Kerera, eward ya Ibeno, ebunge ya Nyaribari Chache, ecounty ya Kisii. Koiraneria Nyasae. Dominic akanyora omosubati bw'abasubati. Ngwatebigwa baba Kemunto. Thank you for the years of companionship and for being the pillar of our home. Rest in eternal peace until we meet again. Father, you taught me the value of integrity and the importance of a man's work. Your hands calloused from the farm and were there to guide us. I will carry your legacy forward with pride. Omokonyi bw'omogabana bw'ekaunti ya Kisii Ericha Obebo, omorugi bw'omogabana bw'ekaunti ya Kisii May Arati, oyokorigia ekerogo ki'obogabana ase ekaunti ya Kisii Ezekiel Machogu, oyokorigia obochumbe bwa Nyaribari Chache Joseph Mogendi Birundu, Raeli Otundo amo nabarai bande, na egati y'abarai baria baikerana ase omoyega oyio. Echi nechinkwano chi'abarai abwo baikerana ase omoyega oyio. Ee kwahurirwe, lakini amtegemea Mwenyezi Mungu ni kama mlima Zayuni, hawezi kutingizika kamwe. Nimekuja muno Munyaribari kuja kuomboleza rafiki yangu Dominic. Pili, nikatumwa na Mheshimiwa Gavana Paul Simba Arati ambaye mimi ni mdogo wake nilete rambirambi zake ambazo zitaletwa vizuri na First Lady Mary Arati. Mowanja boigo? I have come here Iga achire iga iga. to give condolences to the family of Dominic. Korwa eng'ora gocha ase efamiri ya nyagosira Dominic. The way Gladys was crying. Enchera Fanisi are korera iga iga. I was almost crying with her. Iga amache korera nere. Mama Fanis na mzee Baba yangu mdogo Kerecha na mama Teresia, mama Kerubo na familia yote, abatata, abamama na abana baminto, mimi ningetaka niseme kitu moja ya kwamba tumepoteza mtu wa maana, tumepoteza ndume, tumepoteza taa si hapa peke yake, Gusii mzima na Kenya mzima. Oyo tari omomura orenge? Hii ndume alisariwa, na ukiona pahali amefanya kazi kwa sababu ya bidii, kwa sababu ya kujitolea, si kuibia mtu. Mungwana wethechete koibera onde, akafanya bidii pamoja na mama Fanis, wakafanikiwa wakafika kiwango ambayo walifika. Two sons, Dennis and uh, Latchford. Pole sana my brothers. Pole sana my sons. Uh, omogaka Kerecha. Omogaka Kerecha, you're my best friend. Umetoka, tumekuwa nawe kila, kila mahali. Gaki pole sana omogaka onde. Pole sana. Nomaete ase twarure, nonya ndiri tware gotuguta oyominto bwatuti, komo twaikaransete na mama, pole sana, pole sana. Safari ya Dominic, it is very painful. Efamiri ya Kerecha, all protocol observed. Na inche ntagete goteba pole, oyo Raia is my in-law, so these are our in-laws, big loss. Ntagete goteba Nyasae namanyete, naende nkobasabera Nyasae abae chisemi chiria aete Solomon, naende ababwatisi in all ways, erinde monyare gosukuma egurudumu eye, naende nsabere abana baye, Nyasae abasesenie abakonye basome, na barabwo bache koba abanto abanene ense eye. Oyo nomoyega bw'okomoenia Dominic Ouko Kerecha, oyio onyare koba kagosiria obogima bwaye ase omobasikano bw'epaara. Abairi, abasani, baria bakoboria ebirogo bi'obobunge ase ensemo iga banyare koba bagoika. Oyokoboria ekerogo ki'obobunge ase ebunge ya Nyaribari Church omosike Joseph Mogendi Birundu nere nanyare koba kagoika amo nabarai bande. Korwa iga iga ase egetii kia Nyamagwa ime y'ebunge ya Nyaribari Church Ekaunti ya Kisii, inkoripoteria Ensoko TV, ninche Enock Gichana mosinto o Nyambane.